Orijinali bu işte. Evet, orijinalde hep bundan var. Ne çıktı ya? Şöyle. Tabii ne öyle? Şarjman yani, motor yani. Sıkıntı yani. Komple değiştim, motor kilitledim. Pislik var. O işte. Ne ya? Yes, sen kuşun nereden biraz daha var. Ben dedim sen tutan kuş görmüş. Gördün mü canı diyeceğim bunu. Ben tabii de sen başına çalışmasın. Ne istemeyiz? Çalışırız. Çalışamaz. Baban eşek dediğine yarı geldi. Eşek dediğine. Ha bu her gün gördün seni orada. Ne yarı geldi? Eşek dedin bir şey. Ben buradan yaz. Her gün gördün seni orada. Sen. Tabii. Sen herhalde ağzını böyle bir maçı edip çabalayacaksın. Hiçbir şey verme dedim. Beni oraya orada gideyim dedi. Yedek orada adamı. Ben de oradan da geldim. Şimdi yemek öldürmeyiş. Yok. Ben buradan hava verdim. Hava verdim. Yemek öldürmeyiş. Siz daha herifleri şalbalarken geçtiler yakaladın. Hadi oradan işte. Allah'a şalbar. Allah'a saydık. Dayanamadım da. Bu sefer sağlam baksın mı? Yapmış gibi yermiş. Tamam mı? Hep kafaları başlarım var. Hayır diyemeyeceğim. Bak yanlış bilirsin de iman mı bu sana koyalım? Sen de olmadı ben de yapmadım. Tamam sen de mi izledin evlilikleri? Bu kadar bakalım evlilikleri. Var mı orada şarkı olmamışsın? Yok. Pek öyle çıktı yani. Ama muhtemelen kayboldu. Hadi çalalım. Çakma da olabilir. Arkadaşlar eşik yaptınız. Seyirler senin.
sen yaptın sen de bunu yapar. Ben sana koyayım sana bu kadar yarın böyle. Yani yarın magasayı söyleyeceğim, oraya yazacağım. Yoksa magasayı kaydedeceğim. Ayı vurmuş. Tamam mı? Tamam. Sen gidiyor musun değil? Tamam ses bak. Şuna gidelim. Ne diyeceğim? Gidelim. Akşam. Zaten öyle mi? Beni gitmiş adam mı oluyor bu? Ne yaptın mı bunu? Seni salak ya. Yok olması lazım. Ben sana fazla o kadar mı oluyor lan? Zaten kim oluyor? Yaldalı yolum taş bir vazı gidelim motor. Bakın da hep evde ne için? Ama ben açsana. Ne oldu? Havaya da takarız. Yok. Bakın yemin ederim açsana. Hadi çekeriz. Hadi lan koyuyor bunu. Hadi önce hadi bakıyorum bakalım. Ben şeyde ne var? Devada dedim ben. Kulak yok. Benzin emtiği var. Bak bu. İki yanım benim. Yavrum benim değil. Aşkım benim. Sana ben yavrum benim. Nasıl gidiyorsun? Sen ellerini mi ödemiştin? Alışması bakalım. Şey mi? Yoksa da var ayağım ya. Doğru çok emin ediyorum. Hadi al bakışı. Kaldırma da şimdi yere. Ateşimi yapma dedim.